Адыгэмрэ шымрэ язэфыщытыкӏэрэ язэпхыныгъэрэ урыгущыӏэгъэ зэпытми пфэухынэу щытэп. Лъэпкъым исыд фэдэрэ тарихъ нэкӏубгъо ухэплъагъэми, шыр адыгэм игъусэ зэпыт. Адыгабзэм идесэхэр икъыкӏэлъыкӏорэ къэтын зыфэдгъэхьыщтыр адыгэ шыр ары. Пшъашъэхэр, кӏалэхэр, непэ тыздэщыӏэр чӏыпӏэ гъэшӏэгъон. Сыд ащ ыцӏэр, хэт къызгурыӏуагъэр? Сыд адыгабзэкӏэ ыцӏэ мы чӏыпӏэм, хэта къэзыӏощтыр? Шэщ. Сыд мыщ щаӏыгъырэр? Сыд фэдэ псэушъхьэ лъэпкъа? Шыхэр ары. Шыхэм якъэбар къытфаӏотэщт. Нахь тыжъугъэкӏуати, муары шыри къытэжэ, тежъугъэкӏуалӏ. Уимафэ шӏу. Шъуимафэ шӏу. Мыхэр адыгабзэр зикӏасэхэу адыгабзэ зэзгъашӏэхэрэр ары. Адыгэ шы лъэпкъым икъэбар зэдгъэшӏэнэу непэ шъуадэжь тыкъеблэгъагъ тэ. Сэ сцӏэр Артур. О шым илъэс тхьапш хъугъэу упылъ шыхэм? Сэ шым илъэсий фэдиз сыпылъ, сэ шы сиӏ, шыр зекӏоми тэкӏо, зыгорэми тахэлажьэ, зэпачъэхэми тахэт. Зэрэдгъэфедэшъоу тэгъэфедэ, тытес зэпыт. Кӏалэхэр, пшъашъэхэр, хэт упчӏэ зиӏэр? Артур хэта еупчӏы зышӏоигъор? Таущтэу шы бгъэкъэбзэнэу ищыкӏагъэр? Шыр зэрэбгъэкъэбзэтэр ар апэрэ упчӏэ тэрэз къэптыгъ. Апэрэмкӏэ шым уекӏолӏэн зыхъукӏэ бгъэкъэбзэн, уфэсакъэу зэкӏэри илъакъохэм уяплъын, ыкӏыб изэтетыкӏэ укъеплъын, зэкӏэри псэумэ, етӏанэ бгъэкъэбзэнэу еогъажьэ. Мамхэм ащеогъажьэ. Шӏоеу телъыр къытехьагъэхэр тэгъэкъабзэ, етэпхъэнкӏэхы. Уанэ теплъхьэ зыхъукӏэ итхыцӏэ къэбзэ-ӏубзэн фай. Шӏой мыхъунэу, шӏой хъугъэ зыгорэ телъыр къытенэмэми, итхыцӏэ теутыгъэ хъут. Теутыгъэ хъуни утеӏыстхьажьышъутэп, етӏанэ уфэсакъын фай. О узэрэфэсакъырэм фэдэу шыми уфэсакъын фай. Лыцӏынэхэ фэхъун. Лыцӏынэхэ фэхъут, ары, утеӏыстхьажьышъутэп, ыгъэуз зэрэхъут, ыгъэгумэкӏыт шыр. Ныбэ чӏэгъхэри дэгъоу олъэкӏы, шыр тегъэпсыхьагъэн фай дэгъоу мыхэм уанэсышъунэу, ари бгъэсэн фай, ежь-ежьэу егъэсагъ хъурэп. Дэгъоу къэолъэкӏы, шъхьацхэри, сэкури къэолъэкӏы, шъхьари къэолъэкӏызэ, айуж уанэ теплъхьаным уфежьэн лъэӏит. Ущыщынэрэба? Шым ущыщынэ, шым хэлъ ежь икъэхъугъэ щегъэжьагъэ шым хэлъ, ущынэ зыхъукӏэ укъешӏэ занкӏэу. Ущынэ зыхъукӏэ ежь нахь къыптепхъэшыхьат, ежь сэрым япэ итыр, о ухэт ыӏонэу къыуиӏот. Ар зы ущыщынэ хъутэп, узэрэщымыщынэри ебгъэшӏэн фае шым. Хэт джыри упчӏэ зиӏэр? Сэ сиӏ. Сыда именно шымэ уалъыплъэнэу къызкӏыхэпхыгъэр? Сыда именно шымэ уалъыплъэнэу къызкӏыхэпхыгъэр? Зэ сырихьылӏагъэу хъугъэ, сицӏыкӏугъэми зэ загъорэ тытестагъ, ау нахь сырихьылӏагъ зыхъугъэр уже ныбжь сиӏэу. Неӏо зэ шэщ горэм аӏуи сащи шэщым зэ тытрагъэтӏысхьи шым айуж а шэщым сыкъычӏэкӏыжьыгъэп джы нэс зэрэкӏэт, айуж ши зэдгъэгъотыгъ. Зекӏуи тэкӏо, къэтэкӏухьэ, шым тыкъычӏэкӏырэп шэщым. Узӏэпещэ ӏаеу. Сыдэущтэу цӏэхэр афэшъуусхэра, Артур? Сыдэущтэу къафыхэшъухыра шъхьадж тефэу? Цӏэ хэхынхэр упчӏэ къин. Ай боу бэрэ талъэхъо, сыдми цӏэ фэусӏе хъурэп. Ай мэхьанэ горэ къекӏы, ори шыри итеплъэри изекӏуакӏэри зэтефэу цӏэри фэусыгъэн фае. Тхьапша шэу уиӏагъэр? Шитӏу сиӏагъ джы дэдэм зы шы мэзих ыныбжьэу зэзгъэгъоти, джы илъэсих хъугъэ, илъэситфэ сӏыгъэу джа шыр джы дэдэм сэ сытес, джар тэзекӏо ары сэры. Тхьапша мы шым ыныбжьы? Мы шым илъэс 70 ыныбжь. Илъэс тхьапша узтеӏыстэ хъущтыр? Адыгэ шым зытеӏыстхьахэрэр илъэсиблыр ары. Илъэсибл ӏэгъо-блэгъур ары. Айпэкӏэ табуным хэт. Айпэкӏэ табуным хэт. Илъэсищым къаубытызы, уанэхэр тыралъхьазы, тӏэкӏу зы маф, мэфитӏу, ну, тӏэкӏу тесхэзы аутӏупщыжьы шыр. Иӏэпкъ-лъэпкъхэр нахь пытэ хъунэу икъугъэу етӏанэ фыкъуахэ фэмышӏыным пае. Етӏанэ илъэсиблым къаубытыжьызы, теӏыстхьахэзы узфаем укӏошъут. Уфаеми къэбгъэчъэт, уфаеми зекӏо укӏот, узфаемэ шы пытэ къэхъу джади. Табун гущыӏэ къыӏуагъ. Сыдэущтэу адыгабзэкӏэ къэтӏошъущт ар хэта зышӏэрэр? Табун. Шы ӏэхъогъу. Мы шыр адыгэ ша? Мы шыр адыгэш, тызтесхэр адыгэш, адрэхэр тэ тшӏогъэшӏэгъоныгохэп. Тэ ижъырэм зэрэщытыгъэхэм фэдэу шым тыщытынэу тыфай, ахэр тыгу къэтэгъэкӏыжьых цӏыкӏу-цӏыкӏоу. Артур тежъугъэлъэӏу джащыгъумэ шым уанэр зэрэтыралъхьэрэр къытигъэлъэгъунэу, ащ пае щагум тикӏымэ нахь тэрэзын фай, арыба, Ары игъоу къэсыгъ уанэ тетлъхьанэу щагум тижъугъэкӏы джади дэхэцӏыкӏоу. Кӏалэхэр, пшъашъэхэр джы тызтегущыӏэщтыр пкъыгъор мары шъуапашъхьэ илъ. Сыд мыщ ыцӏэр хэта къэзыӏощтыр? Сыда мыр зыщыщыр? Уанэ. Уанэ. Уанэшӏэу, шъошӏэу Пӏатӏэкъо Айдэмыр непэ шъощ пае къеблэгъагъ къышъуфиӏотэнэу, исэнэхьат пае къышъуфиӏотэным ар фэхьазыр. Упчӏэхэр шъуиӏэмэ хэт? Сыд кӏэупчӏэ фай? Уанэхэр пшӏы зыхъукӏэ сыда нахь узпылъынэу щытыр? Узфэсакъын фаер уанэр шым фэшӏоу щытын фай. Арышъы уанэр шым пай, онэгу шъхьантэр шыум пай. Онэгу шъхьантэр шыум фэшӏоу щытын фай, уанэр шым фэшӏоу щытын фай. Тащтэу фэшӏури фэмышӏури къэпшӏэта. Уанэр шым онэ чӏадзэхэри зыди темылъэу, мыхэр зыкӏэ темылъэу, ежь онэ пхъашъор тебгъэуцоны, ытхыцӏэ, ифэшӏу къабзэу, зыми емыонэу фэшӏоу теуцон фае. Цуакъэр къызыпщэфкӏэ зыщыплъэкӏэ пфэмышӏу зыхъукӏэ е пфэцӏыкӏы зыхъукӏэ е пфэбыхъу зыхъукӏэ плъакъо тыриутытба, джай фэд мыри тхыцӏэр тыреуты фэмышӏу зыхъукӏэ. И чыжьэу кӏон ылъэкӏытэп, шыри хьалыч регъэфэт. Айдэмыр, уанэ шъхьантэм ыкӏоцӏ ща илъыр? Илъынэу щытыр пчэныц е бланэц е ачъэ кӏо ежь пчэным цо пухо къыхэкӏырэр ары. Ащ туда кӏыщытыр. Ар ыкӏоцӏ гъуанэ иӏ ежь цым. Арышъы упӏэпӏырэп, тӏысырэп. Мэлым иер зэхэтӏысхьан елъэкӏы, мыдрэ пчэным иер афэдэп. Пчэным ие пружинэм фэд, мэӏысыгъ мэтэджыжьы. Арышъы джай пае шъабэ. Кӏо джырэ уанэхэм синтепон арылъыр. Нахьыбэм кӏо нахь пыут ыкӏи нахь гъотыгъошӏу ыкӏи етӏанэ афэдизэуи тӏысырэп, тӏысми зэблэпхъун плъэкӏыт. Адежьым гъотыгъуаетыгъэ пчэныцри кӏо гъотыгъуае пӏонэу щытэп, ау бэ ехьа. Зы пчэным къытекӏытэп мы ихьатыр зы пчэн шъэныкъо гор ищыкӏагъ. Сэ зэхэсхыгъ мый бзыухэм яц ралъо. Ар шъыпкъа? Ну, мыр зэрэщытэу ошӏа? Нахь мыстэ, сащтэу а бзыу цӏыкӏоу я воробей зыфаӏорэм ипух ралъхьэуи. А бзыу цӏыкӏоу я воробей зыфаӏорэм ипух ралъхьэуи. Зым къеӏозы, афэдиз цы тэ къипхыта, афэдиз бзыу тэ къипхыта. Мыс Тыркум къикӏыжьыгъэу лӏыжъ горэ къысэкӏуалӏи, сэ сыщыӏагъ мы фэдэм, кӏо, тадыкӏэ щыщ, ау мокӏэ щыӏагъэу Иордания чӏэп. Зыгорэм иунагъо илъти мы фэдэ онэгу шъхьантэ ыхьи аригъэуплъэкӏугъ, ежьи институт горэм щэлажьэти, анализ аригъэшӏыгъэ кӏоцӏ илъыр зыщыщыр. Арти джа шыкультыр. Можа шыкультыр? Тӏы, тур, турым иц, а ипух. Турым джа ныбачӏэ къыкӏэкӏыгъэ пухыр. Зарегъэуплъэкӏум мы икӏоцӏ илъэу шъэрэ шъэныкъорэм яц илъэу къыраӏуагъ. Кӏо, ежь къыӏуагъэр ара къэсӏорэр. Шъыпкъэ-мышъыпкъэ тшӏэрэп. Шъэрэ шъэныкъорэм яеу, тӏыхэм яеу илъэу ары. Ну, ащыгъум кӏом фэдиз горэщтын къыкӏэкӏытыгъэр сӏуагъэ, макӏэ. Арышъы, бзыум е иплъхьан хъумэ, мы тихэку ис бзыум яц иплъхьан фае, хъутын фай, сшӏэрэп. Ау мы зэрыщытыр ошӏа, мы уанэм, онэгу шъхьантэм, джы гъогу утехьагъэмэ, цы имылъхьэу, Дзыохэр зыдэпштэтэп ныӏа? Ар зы гъомлапхъэ горэ зыдэпхьыт, аба? Фыгу кашэ пшӏыт, аба? Пӏастэ пшӏыт зыгор. Фыгу иплъхьат, шым пае зэнтхъ иплъхьат, тӏани нэмыкӏ гор е коц е сыд. Щэлъиплӏ ефэ аӏо. Кӏо, сэ згъэунэфыгъэп, ау щэлъиплӏ. Кӏо, щэлъэшхопщтын а килограммипшӏ зэрыфэрэм фэдэп, ау ну ифэт. Джы мыкӏи еолъхьа, мыкӏи еолъхьа, мыкӏи еолъхьа, утеӏысхьэшъы, окӏо. Ищыкӏагъэмэ къеогъэтэкъушъы, былыми, шыми еогъэшхы, ори пӏастэ ошӏы, ошхы, уц къеочы, еолъхьайшъы, и утеӏысхьэшъы окӏо. Ау кӏо, ащтэу умызекӏо шыумэ, дэхэфэшӏэу утесытмэ, джа цыр иплъхьат. Зы уанэр илъэс тхьапшрэ бгъэфедэшъущта? Мары музейми чӏэлъых уанэхэр илъэсишъитӏухэ аныбжьэу, илъэсишъэм шъэрэ шъэныкъорэ аныбжьхэу узэрэлъыплъэрэм елъытыгъ. Уанэр, адыгэ уанэр пкъутэтмэ бэ ищыкӏагъэп, шым улъымыплъэмэ зэпригъэзэны, тегъолъхьаншъы зэпичын. Арышъы, уанэм улъыплъэн фай, зыдэбгъэтӏылъырэми тыгъэ тепсэта, ощх тещхэта, е чъыӏэ горэм къибгъэнэт, е лэбы хъут, тэрэзэу бгъэгъушъыжьын фай, ощх темыгъащхэмэ нахьышӏу, тыгъэ тебгъапсэу зыгорэм къызыхабнэкӏэ зыгорэ къехъулӏэт. Арышъы, уанэр теохы, огъэгъушъыжьы, онэчӏадзэхэр огъэгъушъыжьы, уанэр зэпкъырэохы, огъэӏылъы. Уфэсакъын фае сыдми, шъохэми уафэсакъын фае. Сэ упчӏэ горэ ястымэ хъутба? Мыр сыда зыщыщыр? Адыгабзэкӏэ хэта зышӏэрэр? Къэтӏуагъэ къодый, ар етӏани. Хэт къэзышӏэжьырэр, хэт къэзыӏожьыщтыр? Тест на внимательность. Мыр лъэрыгъ. Лъэрыгъ. Мыр лъэрыгъ жъыхэм ащыщ, нахьпэрей лъэрыгъмэ ащыщ. Джырейхэр тӏэкӏу нэмыкӏэу шӏыгъэх, ар ау мыри жъы дэдэмэ ащыщэп мыр. Бэдэди шӏагъэп зышӏыгъэр, илъэсишъи ымыныбжьын ылъэкӏыт. Нахьыпэм джэрзым хэшӏыкӏыгъэу лъэрыгъхэр щыӏагъэх, хъураехэу, мо ежь нахь куухэу мы фэдэри нахь куоу сиӏ сэ афэдэ. О плъэгъугъакӏи мэхъу, телевизорми къыгъэлъэгъуагъ, тырахыгъ сурэти. Джэрзым хэшӏыкӏыгъэу, тыжьын егъэшъожьыгъэу, дахэу шӏыгъэу сурэтхэр тешӏыхьагъэу джа фэдэу яӏэтыгъ. Артур, мыхэм джыри упчӏэхэр яӏэх. Алъкъэс къаӏо уиупчӏэ. Артур, адыгэм итарихъ шыр тащтэу хэхьагъа? Адыгэм, адыгэ къызыхъугъэм щегъэжьагъэу шыр игъусэу къэхъугъ. Адыгэ лъэпкъыр къызэтеуцо зэхъум шыри игъусэу къырыкӏуагъ а гъогум. Джырэ нэс сыд фэдэ зауи, сыд фэдэ гъогуи темыхьамэ цӏыфыр шым тесэу итхыцӏэ исэу къырихыгъ а гъогу джыдэдэм тызнэсыгъэр. Арзы кӏо джыдэдэм технологиехэр тапэ икӏыгъэзэ шыхэр тӏэкӏу бгъукӏэ хъунэу рагъэжьагъ. Мыкӏодыпэжьынхэу яуж техьажьы шыхэр гъусэ зыфэтэшӏыжьы. Артур, сыд фэдэ адыгэ шы лъэпкъхэр щыӏэха? Адыгэ шы лъэпкъ бэ хъущтыгъ, ау джыдэдэм къызэтенагъэу щыӏэр зы. Адыгэ шыхэм анэпӏэмыкӏ шыр ща зэратекӏырэ. Ипытагъэ гъогухэр зэрищэчырэ бэщэчэу щыт, гъогухэр зэрэрихырэ, гъонтэгъу къинхэр зэрэрихырэ, зэрэзэтекӏырэ анахь. Гъэшӏэгъоныр джа ащтэу бэ, бэ джыри е непэ ренэу тырыгущыӏэн тет. Сыда нахь чыжьэу шымкӏэ шъукӏогъагъэха? Мыекъуапэ тикӏи шым тытесэу Налчык къалэ тыкӏуагъ. Ар километрэу 100 мэхъу. Черкесскэхэм ади тыдэхьагъ, Карачаево-Черкесием тыкъикӏи Налчыкым тыкӏуагъ. Мэфих тыкӏуагъ, мэфих. Таущтэу тэрэзэу шым уанэ теплъхьата? Упчӏэ дэгъу къэптыгъ. Шыр зыдгъэкъэбзагъэм иужыкӏэ уанэ телъхьанэу етэгъажьэ. Уанэ кӏадзэ, уанэ чӏэгъым уанэ кӏадзэ етэлъхьэзы, ай шъхьагъ уанэ тетэлъхьажьы. Едгъэжьэта? Мыр зыщыщыр шъошӏа? Уанэм пылъэу ибгъэ ралъхьэ. Зыкӏыралъхьэрэр шъошӏа? Уанэр мызекӏонэу ары. Бгъэрышӏэ зыкӏырадзэрэр уанэр зэкӏэмыкӏонэу ары. Бгъэрышӏэм пэмыкӏэу ипэкӏэ мыкӏонэуи зыгорэ щыӏ ицӏэ къасӏомэ сырэзэщт. Адыгэ уанэм ителъхьаӏэ ӏэпищ, ӏэпиплӏ иблыпкъ укъыкӏэрыкӏынэу теплъхьан фае. Иблыпкъ дэгъоу гупсэфэу зэрекӏонэу. Ар гъэнэфагъэу мы уанэм тегъэпсыхьагъэу, мы шым тегъэпсыхьагъэу иӏ. Бгъэрышӏэм ар ипэкӏэ ныбэпхкӏэ егъэубыты. Ныбэпхыр римыгъэкӏотэнэу ары. Етӏанэ игузэгурэ кӏэукъузэ. Мы зэкӏэри шъо къундиеу. Шъор ӏофыбэ пылъ мы пшӏынэу, аудэу псынкӏэу пшӏынэу щытэп. Шъор окъундии. Шъо пытэн фай. Къызэкӏэмыкӏоу щытын фай шъор. Уапэ зытебдзэкӏэ ныбэпхэу къундий зыхъукӏэ шым зегъэпщы, ыныбэ егъэпщы. Тӏэкӏу щытын е къызепщэкӏэ ыныбэ егъэкъушъужьызы, егъэӏыстыжьызы, джыри зэ кӏэпкъузыжьын фай, уанэр мызекӏонэу. Уанэр зекӏо зыхъукӏэ укъытезыт, кӏэучэрэгъони ныбэчӏэ укъытезыт. Ща шыхэ ашхырэр. Шыхэм ашхырэри. Шыхэ бгъэшхэн зыхъукӏэ уфэсакъэу бгъэшхэн фай. Ежьхэ ӏупхъоу ептын фай. Уц, ӏае дэдэу якӏасэ уцыр ары, уц къэкӏырэ. Ар зэкӏэми анахь икӏас дэгъоу ежь къыфэфедэнэу хэлъыр бэ. Мыӏэрысэ ептымэ ышхыт, морковкэ ептымэ ышхыт, джаудэхэри ышхыт нэӏит. Морковкэм ыцӏэ адыгабзэкӏэ. Морковкэ ща ыцӏэ. Хэт къэзыӏощтыр? Зыми къышӏэжьырэба? Пхъэ. Аба? Пхъы или пхъэ? Пхъы, пхъы. Сыдэущтэу тэрэзэу утеӏыстхьата шым? Шым уекӏуалӏэ зыхъукӏэ егъашӏи узэрекӏолӏэтэу утеӏыстхьатми укъехытми сэмэгур ары. Сэмэгубгъуӏэ укъекӏуалӏэ, зыкъеугъашӏэу узэрекӏуалӏэрэр ужэхэмытхъоу дэхэцӏыкӏоу ащ пфэзэрэу къекӏуалӏэ. Сэмэгубгъукӏэ плъакъо егъэуцу зыдэодзей уеӏыстхьэ. Плъакъо егъэуцузы, плъакъо сэмэгура сэмэгубгъукӏэ укъекӏуалӏэзы, шхори утӏупщы хъутэп, шхомлакӏэ пӏыгъын фай, зытеодзэ. Артур, мы кӏалэхэр, пшъашъэхэр ау сыдми къэкӏуагъэхэп, шым тӏэкӏуи тесы ашӏоигъу, Утетӏысхьэ хъунэу щытмэ, утещыныхьанэу щымытмэ, мыхэр тетӏысхьащтыгъэх. Уадыгэмэ шы уиӏэн фай. Сэ зэрэслъытэрэмкӏэ лӏыгъэм ишапхъ шы уиӏэныр ары. Шы сыфай.